company yĩtawa Silmark. Ĩna Silmark, we seal the marks. We seal the marks. We seal the marks. Kwoou mark ti ĩsyĩtwa ya mũndũ, nĩ marks. Nĩ marks. Okay. Ĩĩ, nũndũ naona Silmark, nĩona identity ĩsu ya mark te ĩsyĩtwa ya mũndũ ĩrelated ne company. Ĩĩ. Okay. Nĩ kũ seal the marks. Yes. Alright, thank you. Sawa sawa, na ĩndĩ nĩkwatie nĩ wa matha mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mwĩthukĩĩsya, nĩndĩ twĩtha tũineenea maũndũ na ĩndĩ ala meũkonia ũvoo na ĩndĩ wa security, na ĩndĩ company yĩtwa nthĩnĩ wa Silmark, nĩ kenda ĩthĩe na ĩndĩ kuma vu nĩtasonga nesa, right, ende na mbee sawa sawa. Yu tiambĩĩe o vandũ, mũndũ wĩtawa Geoffrey Komu, nĩ kana nĩtwĩsĩ nesa kana ĩla andũ meew'a yawetwa kĩndũ kĩũkonia security, nĩ kĩndũ kĩthanthau mũno vyũ. Na andũ nĩmendaa ũmanya specific, ĩndĩlĩawa kana kambani ĩno ĩndĩlĩaa na security ngalĩkonĩ yĩkũ? Yu ithyĩ tũndĩlĩaa na security yĩtawa corporate security. Yes. Kũtetheesya biashara, kũ make sure that andũ moo, property syoo nĩsyetha syĩ nzũvĩku. Ĩĩ, na tũprovidea syĩndũ mbingĩ mũno, kwanzia installation ya ma CCTV systems, kũnengane ma security guards, ĩĩ, na technology yoyote ĩla yĩtha yũkĩte. Na yu wasisya mũno mũno, yu security nĩvĩtũkĩte mũno. Yes. Ũkethĩa yu twĩtũmĩa technology. Yu, for example, tene andũ matũmĩaa ĩla traditional security, yes, yĩtawa guards. Lakini oyu andũ maendete maolete ngewa ya human intervention. Ũkethĩa, yes, no kĩndũ kĩnini. Kwoou ũndũ vaendee nĩ, yu, for example, ithyĩ ũndũ twĩkaa, tũsaa tũkamonitor viasala waku remotely. Okay. Kuma vala yĩ, onetha yĩ US, onetha yĩ UK, onetha yĩ Mombasa, tũimonitor. Okay. Na monitoring ĩla twĩkaa ya technology ĩsu yũkĩte, ĩtũmĩaa technology ĩkwĩtwa AI, artificial intelligence. All right. Yu ũkethĩa yu wĩ vaya viasalanĩ kwaku. For example, ta wĩoo. Vandũ va kwĩtha na maguards maingĩ, nĩngĩ guards ikoma. Ĩĩ, nĩikomaa. Ketha wĩ na ngitĩ, ona ngitĩ ndĩthaa nĩkwetwe nĩ mũndũ. Mũndũ ũsu tokomaa onake. Yes. Ĩĩ, yu kwoou tũtũmĩaa technology ũkethĩa wĩoo masaa mavika, matwasye saa 2 wĩoo. Yes. Systems nĩsyo syũmonitor kambuni yaku. Na twĩ vaya tũmonitĩte. Kĩndũ kyavĩtĩla vau, kĩyĩka ata? Tikĩkwatya. Okay, yu mwĩ monitor mwĩ va? Mwĩ nthĩnĩ wa scene kana mwĩ vandũ vaasa? Nĩwĩsĩ ve nĩ kũtengemea mwĩ vu vakuvĩ kana mwĩ vaasa. Yu tũmonitor kĩndũ kĩĩ twĩ na National Command Center. All right. Na National Command Center ĩmanĩawa 24/7. All right. Nĩ staff sitũ. Na staff trained. Ũkethĩa yu in case twasye wĩ vaya factory-inĩ kwaku, na wĩoo wĩna cameras syaku syĩ vau. Cameras isu nĩsyo tu ibadilisha. Yes. Ikatw'ĩka AI. O ila wĩ nasyo tu, ti ikia ingĩ sya India. Okay. Yes, o isu syaku. Tukabadilisha. Na twabadilisha, twabadilisha, tĩsi route iyũka Ilovi, kũla kwĩ National Command Center. Yes. Kwoou yu wĩoo wĩthĩa vai maana ma kwĩkĩa andũ aingĩ, twĩtũmĩa technology. Na vetha ve kĩndũ kĩkĩka wĩoo, ti escalate. Na yu escalation yitũ ĩthaa yĩ polisi. Wasisya mũno mũno tene, na companies ila syĩkw'o, mũno mũno wĩthĩa alarm response, ila syĩthaa na alarm response system. All right. Syasemba, ila kwetha na alarm, ikwatasya ngalĩ na isemba. Yes. Yu ngalĩ ĩsu, mathi mavika vau, mayĩthaa mesĩ maendete kwĩka ata vo. Okay. Nũndũ vu nthĩnĩ mayĩsĩ ve ngitĩ, mayĩsĩ kana ve kĩng'ei, mayĩsĩ kĩng'ei kĩĩ kĩkwete kyaũ, okay, kĩna ĩvuti kana kĩna kyaũ. Kwoou ithyĩ ũndũ twĩkaa, tĩithi vo twĩthaa tĩsĩ. Okay, mwĩthi mwĩthwa mwambie ũmanya, yes, kĩla mwendete kwĩka nĩ kyaũ, kana kĩla, yes, kĩ ground nĩ kyaũ. Yes. Okay. Nĩtwĩthaa tĩsĩ ketha ve mũndũ wĩ vau armed. Nĩtwĩsĩ ekĩĩte ngũa iilye ata. Kwoou twona nĩ no mbaka yĩvĩtĩla ovu. Vayĩtha ve maana ma kyaũ? Ma respond. Ma response. Itwĩnĩtye kũkũnĩa o mwene viasala tũmwĩe vai maana ma kũka. Nĩtwona kĩla kĩvo. Na system yitũ yosaa screenshots sya kĩla kĩ vau. Kwoou tũitũmĩa kyaũ? Tũitũmĩa mwene viasala, tũimwĩa, No mpaka yĩsĩle vu, kwoou ndũkethaa wasiwasi. Ĩĩ. No tenda ũmanya, ti o vau, nũndũ maũndũ ma security nĩ maũndũ very sensitive. Ĩĩ. Nĩwĩw'aa complain kana tũrivotiie kana nĩtĩkũnie alarm, lakini andũ aa mateki long time, mateki tesaa matesa kũka. Yo respond yenyu yĩthaa yĩilyĩ ata? Nĩ vau kwa vau ĩ, kana mwambe o kũthwaima, mwambe kũsya nzeve masembe mai na mũtesa kũka, kana vethaa vailyĩ ata? Yu response yitũ ĩ, nũndũ nĩtamanya kĩla kĩvo. Weka research, 99.99% ya alarms nĩ false. Yeah. Nũndũ kuma onaku no wĩtha wĩ ngũsĩ, vai ĩvinda waaĩw'a security response yendie na yakwata mũndũ. Tiw'o? Ĩĩ, vai ĩvinda waaĩthĩa. Kwoou most of the time wĩthĩaa nĩ alarm, nĩ false alarms. Yes. Na alarms mbingĩ sietawe no o kĩndũ ta mbaka yesĩla vau yatina alarm. Yeah. Ndĩlĩsya ĩte ĩmbinge, yakũnanw'a ĩ kĩseve wĩoo, nũndũ vibration sensors sya vibrate. Na sya vibrate, ayĩkwata, ila response kaa yĩithi. Lakini yu ithyĩ, twambaa ũ verify mbee. Kyo nĩ kĩndũ genuine. Kyetha kĩ genuine, yes, nĩw'o tũrespondia. Na yu kwoou, ketha 99.9% ya alarms nĩ false alarms. Kwoou we only respond to 0.1%. Yes. Na yu, okay, na yu also, for example, ketha alarm yĩna, nĩwathi vo na weethĩa, yes, nĩ kĩng'ei. Na kĩng'ei kyu nĩ armed. Ikwandavya ũtonya kwĩka ata nĩ kenda. Kwoou, most of the alarms twaĩle kũna na polisi. Okay. Ĩĩ, yu kethĩa, yu ketha nĩ kĩndũ twa confirm na tweethĩa nĩkyo kyu. Polisi yo yaĩle yu respond. Ĩĩ, kwoou tĩkĩtaa ũ facilitate. Kwoou nye mũitũmĩaa kwĩtha nĩmũtonya ũkwata kĩng'ei kana mũkaikũkita na ing'ei, mwĩka kũna alarm kũla kwĩ polisi makoka. Ĩĩ, na yu polisi nengĩ tũithi tũmosa, na twamosa, tũithi namo. Okay. Nũndũ twa verify. Okay. Ĩĩ, nũndũ yu currently what happens is andũ masembaa matesĩ nĩ kyaũ. Yes. Makamba ũ verify na metho. Ĩĩ, na ma verify ĩndĩ iw'o mambĩĩa ũkũnĩa polisi. Kwoou ithyĩ tũkũnaa the other way round. Tũ verify ya remotely, alafu ĩndĩ tũi respond. Na kwa thesya mwĩthukĩĩsya nũndũ wa kwĩtha yu kualikya polisi, mwĩthukĩĩsya nĩwĩthaa esĩ kana aripoti kĩndũ kwa polisi nĩ kĩũtake long. Meamba ũkweteela masisye, maybe embwa nĩmew'a ta ve andũ armed, nĩmatonya ũkwamba ũ buy time. Andũ aa mathi nĩ kenda wĩsethĩa nĩmoka respond, moneka ta ma respond kĩndũ kyokosu. Yes. Yu network yitũ na polisi. Company yitũ ya Silmark twa registerie back in 2011. Okay. Na twĩthĩĩtwe twĩ na mwamba na polisi myaka mingĩ. Yu nyie nakwa mwene, nthũkũmĩte security myaka mingĩ. Maũndũnĩ, makambuni maingĩ, yes, senior levels, nĩ mũandĩke. Okay. Kwoou mostly, most of the time naĩ consumer wa security services. Lakini nooka nambalĩlya natw'ĩka yu ninyie ngũnengane security services. Okay. Kwoou nĩnĩthaa nĩsĩ gaps vala syĩ. Kwoou gap ĩsu nĩyo nĩmekĩa sure nĩnalinda vala yĩ. Ĩĩ, kwoou twĩthaa na network nzeo mũno ya polisi across the country. Nĩningĩ ũkũna simũ na Alright. maũndũ maithi. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndiũkĩte kũkũlya ĩkũlyo yu wamina ũsũngĩa kana nĩ ĩvinda yĩana ata security yĩthĩwe yĩ nthĩnĩ wa ũthũkũminĩ. Na ndĩwe wasya nĩ ĩvinda yĩana ata? Kuma 2011 to date. Ĩsu nĩ myaka 10 na around 14 years. 15 years. Nĩw'o twĩthĩĩte twĩ in operation. Yeah. Alright, sawa sawa. Nthĩ ya Kenya, kana ũtasyo na nthĩ ingĩ syĩ kĩvathũkany'o, nĩtwĩsĩ nesa kwĩ firm mbingĩ sya security. Ĩĩ. Na inenganae services. Na kĩla amwe moo kĩla makũnaa na masyaa no expert kwa kĩu. Yes. Okay, yu actually, kĩla ũtonya ũtũnenga ũkatwĩa nĩ sure mbele kana nĩ different. Twĩ compare na company ila ingĩ, twĩsisya Silmark. Nĩ kĩvathũkany'o kĩva twĩsisya na company ila ingĩ? Itwaĩa syo o duties ila mũkũnaa kana o the same field ila mwĩ. Yo nĩ kyaũ tũtonya kwasya nĩ kĩ kĩvathũkany'o ĩũlũ wa company yenu? Yu kĩvathũkany'o kya Silmark na company ila ingĩ nĩ number one, ithyĩ tũtũmĩaa technology. Okay. Na guards nĩ complementary. Kwa for example, yu CCTV ila, o ila syaku, nũndũ andũ aingĩ nĩmekĩte ma CCTV maingĩ na maimatethasya. Methaa me more reactive. Kwoou tũendaa kwa company yaku, tũka enhance CCTV ĩsu na isamũ syĩtawa AI boxes. Ũkethĩa yu kamera ĩsu yetha yĩ intelligent. Yes. Ũkethĩa nĩyo yaĩle kũkũnĩa wĩa w'onthe yu. Twasye, for example, ketha nĩ factory wĩ nayo. Yes. Na factory ĩsu vethaa isamũ syĩtawa PPE, ila ngũa wĩkĩaa sya safety. Ketha mũndũ esĩla vu na ndekĩte, twasye helmet. Yes. Kamera ĩsu yaĩle detect. Alright. Na yĩete report. Ketha ve forklift ĩkwetwa mangamanga vu na yĩmangamanga vandũ vala ĩtaĩle. Yes. Yaĩle kũete report ĩsu. As opposed to ũndũ andũ tene masyaasya, yes, CCTV ta video. Ĩsu masyaasya ũkethĩa na ndwĩsĩ wĩsisya kyaũ. Lakini oyu, ũmĩnenga instructions. Ketha nĩ vengi, for example, na ing'ei nĩsyoka. Yes. Na mũndũ nũkuĩte ĩvuti. Wamina kwonany'a ũndũ, wĩsĩ ũndũ pistol nengĩ yathawa. Wamina kwonany'a ũu, ĩĩ, yĩmaanisha kana vau ve mũisyo. Yes. Kwoou automatically yĩete alert ĩsu. Okay. Ĩĩ. Alright. Ĩsu nĩ kĩvathũkany'o kĩmwe kĩnene vyũ kya kĩndũ kĩla tũendee. Nũndũ ũu kambani ila syĩvo syambĩaa ũkwĩa, "Oh, CCTV yaku nĩ ngũũ mũno." Exactly, yeah. Yu badala ya ũnengana solution, yes, makambĩa kũete excuse. Yes. CCTV yaku nĩ ngũũ mũno. Na twaĩle kwĩka ata? Twaĩle kũmĩ upgrade. Okay. Na wa upgrade wĩthĩa nĩ mbesa mbingĩ ũikĩta kũeka. Yes. Okay. Aya. Kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩ CCTV ĩsu. Kambuni mbingĩ ikĩtaa ũrekodi ona vaithaa mũndũ ũkũsisya. Kĩndũ kyeekĩka iw'o maendaa va, makasisya. Ithyĩ twĩthaa tũsyaĩtye 24/7. Na kũsisya kwitũ tũisyaasya ta TV, tũetaa events only. Ĩĩ, thĩna ũla wĩvo nĩw'o wũkaa. Ĩĩ. Aya. Okay. Kĩndũ kĩngĩ, alarm response yitũ. Ĩsu nĩ ya CCTV ĩsu ngũkũeleasya. Yu alarm sitũ nasyo, twasye alarm yaĩa, yĩthaa na verification. Yes. Kwoou ve kambani ila tayari syĩkĩwe ma alarm moo nĩ makambuni oo angĩ ma security. Kwoou ndũ need kwĩkĩa kyaũ? Alarm ĩngĩ. Tĩ need o kũka, twose alarm ĩsu, tũmĩ convert, na tũimĩkĩa enhancement ya AI. Wĩthĩe alarm ĩsu yaĩa, before any response, yes, nĩyũ verify. Yes. Ĩĩ, nĩyĩkũete. Na ũu camera system yitũ yaĩle kwosa up to 99 cameras. All right. Yes, up to 99 cameras on site. Okay. Na syonthe alarm yaĩa, yaĩle kũete va, kũya National Command Center, na tĩi respond. Isu nĩsyo ivathũkany'o ila nene vyũ. All right. Wasisya nasyo guard sitũ, kethwa nũndũ ndyakwa tũ compliment ya na guards. Yes. Ithyĩ basically ithyĩ tũitesaa guards mũno, tũkĩtaa compliment. Ĩĩ, nũndũ mũndũ nũtonya kũkũlya, ĩ, nĩweekĩa system ii syonthe ĩ. Ve ĩla first aid ũtũnengaya, in case kethwa ve kĩndũ kyeekĩka, ndikwĩa ĩndĩ ũnenge guard syaku, o ilĩ kana itatũ kana inya, for first response. Nĩ kana kethwa ve ũndũ ũngĩ, tĩi escalate to the police. Aya, yu kĩu kĩvo pia, wĩthĩa yu ve maũndũ angĩ taĩle kwĩka ta te guard. Guard mbingĩ nikomaa wĩoo. Yes, yes. Syavika saa 6 wĩthĩa mũndũ ũsu nde patrol. Kwoou tũtĩka, guard sitũ syonthe syĩthwaa na kĩndũ kĩtawa guard monitoring system. Ũkethĩa ũzungũkĩte ketha nĩ factory, kwĩ kũndũ wĩkĩtata, ũkilokĩte. Yes. After ta 30 minutes, 1 hour, ũkethĩa yu mũndũ ũsu ndesa ũkoma. Ĩĩ. All right. Yu syĩndũ ingĩ twĩkaa nĩ, andũ aingĩ nĩsĩ methaa na ngitĩ ii sya security. Ngitĩ ya security pia mwene ũla wĩthaa akwete onake tyo mũndũ, tyo ũkomaa. Na wĩthĩaa ngitĩ mũno mũno nĩ reactive. Kwoou yu technology yitũ, yes, yĩthaa yĩ more proactive. Ũkethĩa yu ona mũndũ aisovika fenzinĩ kwaku, no detectiwe tene, as opposed to mũndũ alikile na ngitĩ ĩyo yambĩa ĩkata, yeah, yambĩa react. Yani, yu ngitĩ yamwona late. Yamwona late. Ithyĩ tũmwoneaa vaasa vyũ. Okay, yes. Ĩĩ, na tũyĩ act on time. Yes. Thank you. Ti o vau, mũtongoi, nenda kũkũlya ĩkũlyo yĩngĩ. Yu tike, maũndũ asu monthe wamina ũtũelesya mwene nthĩ nĩwamina kũelewa kĩla mũkũnaa, mwambĩĩe va. Na nĩ kyaũ nĩndĩ mwĩ specialized kwakyo, na ĩndĩ kĩtumi kĩla kĩtonya ũtuma mwĩ different na other organization. So, nĩmwĩkonasya nthĩnĩ wa maũndũnĩ ma ũsakũani, election? Ĩĩ, nĩtwĩkaa mũno ngewa sya kũ advise our customers during elections. Nĩ ta ũu vala tũendete. Yes. Nyau mwene twasye nĩ ũthũkũminĩ wakwa nĩ mũandĩke. Nĩnamanage elections sya Kenya, Tanzania na Uganda. Kwoou ĩla ĩvinda ya elections yoka, nĩnĩthwaa nĩsĩ what is required. Alright. Kwoou yu nĩ na ũtũĩka ũsu wa nĩ mũandĩke, nĩw'o naetie va kambunĩnĩ yakwa. Yes. Kwoou wĩthĩaa yu nĩngũ support mũno maũndũ ma ma companies. Yes. Maketha me prepared. Yu ta yu, for example, yu nĩ ĩvinda ya kwĩka kwĩ prepare. Nũndũ wa kwĩka risk assessments, makasisya ĩ kũla kwĩ mathĩna kwĩ tene. Ketha ma security systems syoo siũthũkũma nesa. Kũ train staff syoo. Yes. Nĩwĩsĩ common sense ti common for everyone. Nĩw'o, nĩw'o. Nũndũ yu, for example, yu mwaki ũkaumĩla va, ũtonya ĩtha ũtonya ĩsĩla ndĩlĩsyanĩ vandũ va ĩsĩla mũomonĩ. Kwoou nĩvendaa kũ rehearse. Yes. Kwoou nĩtendaa ũ train athũkũmi Yes. ma companies nĩ kenda methe me ready in case of anything. Makwatĩwa taoni nĩ maũndũ ma demonstrations, nĩmesĩ ũndũ maĩle kwĩka. Ĩ, kwoou asu nĩ maũndũ amwe ala twĩkaa mũno mũno. Ĩĩ, tũkatetheesya andũ. Na yu, before, during yu ngewa ya elections kana ĩla kwĩ maandamano, nĩtũnenganaa information to all our customers. Yes. Ũkethĩa nĩmesĩ Mũlolongo ĩ vavinge, Kĩtengela kũendee ata, real time. Ĩĩ, ketha nĩ kũtũma ngalĩ syoo, maikatũme ikathi ũvĩthĩw'e. Ĩĩ, kwoou nĩtũsapoteaa mũno. Ĩĩ. Yu twĩ vu maũndũnĩ ma election, na nũndũ taweta election. Na kĩla mũndũ ona ũyu nĩ prepared psychologically. Election ĩla yũkĩte maybe kũketha na kũketha. Na nĩnaneenaa na mũndũ ũmwe nambĩie ve biashara yake ũkũnaa yũkaa ũtangeti mweinĩ wa 8 vau. Ĩĩ. Na we ambĩa we ndemĩkũna. Ĩĩ. Nũndũ wa kwĩthĩa ĩvindanĩ yu, psychological yake nĩ prepared yasya kũketha nyau, kũkethwa kaũ. Okay, no, ta wĩ mũtaalamu wa maũndũnĩ aya ma security, na ũtũtavye yo ila syĩtawa main challenges, ila syũkaa nthĩnĩ wa sya security nthĩnĩ wa ĩvindanĩ yĩĩ ya election. Nĩ ta syĩva? Yu elections, ĩla weew'a elections, twasya kwĩtha uncertainties mbingĩ. Yes. Lakini ti lasima kwĩthe kwĩ insecurity. Kwoou nĩtwaĩle kũkũna maũndũ nesa ũkethĩa ĩ, nĩtwa promote security ĩvinda ya elections. Nũndũ ĩsĩ democratic rights, na nĩ very important kwa katiba kaitũ. Ĩĩ, na yu, ĩyũmaanisha ketha kwĩ elections kwĩ insecurity. Kwĩ insecurity, no, yes, perception sya andũ. Okay. Ĩĩ, kwoou some of the issues ila tũkwataa ĩvinda ya elections, no andũ mosaa, andũ methaa mena maũndũ aa ma maandamano. Yes. Nau maandamano aa makosea problem mbingĩ. Okay. Ta supply chain security. Kwĩthĩa ngalĩ ila itwaa mĩio iithi. Kyu challenge kĩmwe kĩnene mũno. Yes. Ĩĩ, na yu vakaendeea kyumwa kĩmwe ilĩ wĩthĩe ona ndũkwata manyanya maku. Ndũkwata manyanya Nairobi. Na wĩthĩa challenge kĩnene mũno. Kĩla kĩngĩ nĩ kwananga nyũmba sya andũ sya ũthũkũmĩa. Ĩĩ, ta Ilovi tyo wonaa ũndũ andũ maendaa makambĩĩa ũaa ioo sya nyũmba. Yes. Ĩĩ, na yu maũndũ asu methaa me problem nene mũno nũndũ loss to the customers. Kĩndũ kĩla kĩngĩ kwĩ maũndũ ma andũ makasya mathayũ. Ĩĩ, nũndũ angĩ methaa makwetwe makakwatĩkana o kĩ-ghafla, me na shughuli o syoo. Ĩĩ, yu asu nĩ issue. Ve amwe ingĩ syĩtawa opportunistic crime. Yes. Andũ mosaa au makambĩĩa, nũndũ kwĩ o maandamano. Mayambĩĩa osa mafuriji aa mene me kũu nyũmbanĩ, kũu ndukanĩ nza. Mailika maikua syĩndũ. Mailika maikua syĩndũ, supermarket, mailika maikua syĩndũ. Mayũĩa andũ masimũ. Wĩthĩa isu, those are some of the challenges ila syĩthĩwa. Ĩĩ, na nengĩ twĩ na mũamba na silikalĩ, nĩ laisi mũno maũndũ aa amwe kwĩtha me mitigated. Yeah. Na no twenda ũmanya, yu company nĩ so far, twelekele nthĩnĩ wa election ĩno yũkĩte. Ala andũ aingĩ mena tension, yeah, andũ aingĩ na ĩndĩ mekwona nĩkũtonya kwĩtha kwĩ kũthũku. Company na Silmark yĩ prepared ata ĩũlũ wa maũndũnĩ aa ma kũrespond nthĩnĩ ĩvindanĩ ya election? Yu company ĩno ũndũ tũendee na kwĩka ũu, tũendee na prepare syllabus ya train our customers, staff, nĩ kenda methe me prepared nesa, methe me ready kũmanya ĩ, demonstrations syooka na wakwatw'a in that melee, ũtonya kwĩsiĩĩa ata, na ũtonya kũepa ata nĩ kenda ndũkakwatw'e kĩndũ kyu. Syĩndũ ila ingĩ tũendee na kwĩka, tũendee na ũpartner na companies, tũmekĩe risk assessments. Ĩĩ, kũka kwa biashara yaku, tũkeka assessment. Alright. Tũkasisya ketha syĩndũ syaku syĩ sawa kana ii sawa. Kũla kũte sawa, ti recommend. Kĩndũ kĩla kĩngĩ no tũendee na kũthũkũma na security agencies, yes, kũ make sure that kana plan ila maendee ona kwĩka, ona itũ no tiendee ona ũsyĩka pia. Nĩ kenda wĩthĩe twavikĩie ĩvinda yĩu, vai challenges sya communication. Ĩĩ, na yu nĩsĩ yu elections, security preparedness ya elections, yes, yĩthwaa yĩ nĩ phases itatũ. Number one, waĩle prepare mũno vyũ. Yu nĩ ĩvinda ya prepare. For the next one year nĩ ĩvinda ya prepare. Ya prepare, yes. The next phase ĩthaa ĩ ya protect. Yu nĩ ĩla maandamano maendee, maũndũ maingĩ maendee. Yu waĩle protect that time. Na ĩndĩ baadaye kũ recover. Ĩ nũnaaisye syĩndũ syaku mbingĩ, nyũmba, yes, yaku nĩneekiwe ona. Ĩ kũu Silmark, twĩthaa twĩna clients through that journey. Ketha ĩkũ prepare, tĩambĩa ma risk assessment, kũtrain andũ maku, maũndũ asu onthe. Ketha nĩ protect, ĩvinda yu yavika, yu tĩambĩa kũnenga syĩndũ ta information services. All right. Ũkethĩa nĩwĩsĩ wendete Ilovi, vandũ vana nĩ vathũku. Nĩ vathũku. Ketha vavwaa ũna, ĩsĩla route. Ketha wendete Ilovi wĩsĩle vaa Mombasa Road, ĩsĩla Koma. Nona? Those services. All right. Tuendee. Alafu, ketha nĩtwĩkĩie ila systems ngũtavya sya alarm response and CCTV ila enhanced. Yu tĩambĩĩa wĩthĩa nĩtũkũsyaĩĩsye. Premises yaku ĩtũmĩsyaĩĩsye 24/7. Ketha ve anything, tũikũsupport. Ĩĩ, mũndũ, na, atio, mũndũ individual no amũreach, akamũnenga, twasye nĩ mũndũ ena company syake, nĩ mũndũ ena matatũ syake syĩ lelũnĩ, nĩ mũndũ ũkwenda kĩndũ kyake kĩprotectwe during ĩvinda yĩĩ ya election. Mũndũ individual we mwene no amũvikie. Ĩĩ, yu mũndũ no atũvikie. Na atũvikia, kwanza ũta wĩna convoy twasye umĩte Mombasa yendete Rwanda. Exactly, yes. Nĩtũmonitor convoy ĩsu mpaka ĩkavika Rwanda. Nũndũ pia no twĩkaa car tracking. Car tracking. Tũkakwĩkĩa ngalĩ tracker, tũkakwĩkĩa mauta, ĩla wĩyawa mauta, wĩna challenge sya mauta. Na ĩndĩ, ketha wĩna convoy, ketha ĩ ngalĩ umĩte Mombasa, yendete vana na yĩna mĩio ya thamana mwingĩ. Timĩ monitor mpaka ĩvike vala yaĩle ũvika. Na yavika, twaĩle ũmĩvingũa remotely. Ĩĩ, yu ĩthaa yĩ mbinge. Okay. Tũvingaa na lock sitũ. Na yĩithi yavika, tũimĩvingũa remotely. Mwĩvingũa remotely. Yĩ oku nende yĩ oku, ĩĩ, yĩ oku. Tũivingũa remotely. Ĩĩ. All right. Thank you sawa sawa, mwĩthukĩĩsya, na ĩndĩ lilikana, mwĩthukĩĩsya witũ na mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, tĩ nthĩnĩ wa mĩtambonĩ live, vala twende na ũneenea maũndũ ala meũkũkonia. Lilikana kana twelekele ĩvindanĩ ya maũndũ ma election, na maũndũnĩ ma security nĩmaetie thĩna nthĩnĩ wa maishanĩ ma andũ. Kwoou twende na kũaddress nĩ kenda ĩthĩe nĩwosa point yĩ ũtethye nũndũ wa kwĩtha wĩna maũndũ maingĩ meũ need kũsianĩwa namo nĩ kenda ĩthĩe na ĩndĩ wĩ ngalĩkonĩ ĩla nzeo. Ndiũka kwaku mũndũ o ĩngĩ, mũndũ wĩtawa Komu. Ve maũndũ angĩ maybe mũtonya kwĩthwa ũtonya kũtũeleangya mũnango. Vaa ve mũkũni wa kula, ti ĩvinda yĩ ya election, ve mũkũni wa kula, na ve material. Ala maybe maendete ũkũna kula, na ve o machine ingĩ ila itũmĩkaa nthĩnĩ wa ĩvindanĩ ya kula. Maybe nĩ kenda wĩsethĩa ĩseso yĩĩ nĩyatwĩwa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Mũkũni wa kula nĩwevatĩw'a nĩ comfortable, nĩnendete ũkũna kula, na nĩngũkũna. Na ndikwata, ndiũmĩĩw'a vava. Nake maybe mũndũ ũla mũandĩke nũtwaĩe exercise nthĩnĩ wa maũndũnĩ aa ma election, ti mũndũ maybe ũla ũkuĩte imashini, kana mũndũ ũla ũtwaĩte boxes, kana ũla ũkuĩte kyaũ, mathangũnĩ aa ma kũkũna kura. Nake wĩsethĩa, nake nĩwĩsĩ nesa, ndeatakĩwa. So, yu vau preparation yenyu nĩ yĩkũ? Yu, ũndũ twasya insecurity, twasya security is everyone's responsibility. Na ĩla kwoka maũndũ ma public, nĩtwĩthaa twĩkwatĩtye mũno public kũtũ support nũndũ wa kũ make sure that process ĩĩ ta ya elections nĩyathi nesa. Kwambĩĩsya chief, mũtumĩa ndũa, all the way public administration, na andũ aa ma security agencies, police, NIS na asu. Yes. Kwoou nĩtũpartnaa mũno na andũ asu. To collect information locally, na tũi create awareness. Na yu wasisya mũno mũno maũndũ aa ma security ya elections. Ve kĩndũ kĩ maana mũno ta transportation ya e-ballot boxes na ballot papers. Kwoou ĩsu nĩ role mũno mũno ya security, ya security agencies na national administration. Na yu wĩthĩa vau mũno mũno Tikitaa ũ support the agencies. Nĩ kenda wĩthĩe, na tĩithuthya ene nthĩ. Nĩ kenda wĩthĩe mena knowledge ya kĩĩ kĩetetwe kyo nĩ kyaũ, na importance yakyo nĩ kyaũ. Kĩla kĩngĩ kũsecure nini ĩsu twĩthaa nĩtũ advocateaa mũno to prevent kĩndũ kĩla na happen. Nũndũ kya happen wĩthĩaa nĩtwaananga. Kwoou vaya kũkũnanĩ kula, nĩtwaĩle ũu tũka create awareness ĩla yĩtawa civic education, of which mũno mũno ĩkũnawa na andũ mũno mũno ma IEBC na andũ ala ma mũtaanĩ wa village elders na chief na sub chief. Ĩ wĩthĩe yu andũ makũna kula. Nũndũ wĩsĩ kwĩthaa kwĩ uncertainties mbingĩ na andũ methaa me anxious. Mayona nĩmatonya kũna kula na syĩndũ iyĩkĩka. Kwoou ũndũ tũ advocate atwasya andũ makũna kula menũke. Menũke, yes. Menũke. Kĩndũ kĩla mũkũni wa kula ũtetĩkĩlanaa nakyo. Ĩĩ. Ĩĩ. Na mayĩtĩkĩlanaa nakyo. Lakini that is the best thing. Wakũna kula. Ĩnũka. Ũyĩnũka. Na ũyeteela o matokeo. Ĩsu democracy yasyaa ũu. Nũndũ wĩ waĩkala vaya, vakaete nduthi mbingĩ mũno. Na yu kĩndũ kĩo wĩaĩle exercise democratic right yo yaku nesa. Ĩyanangĩka. Ĩ wĩthĩa yu vandũ vu vaetwe nduthi mbingĩ mũno. Ĩ kũu tũ advocate ya ũyũ ũkũne, ũ exercise your right nesa ũndũ vaĩle. Na wamina kũ exercise right yaku, ũtĩka ata? Ũtĩnũka weteele. Yu ithyĩ tũkĩtaa before elections. Nũndũ through organizations to create that awareness, what people are supposed to do, what to expect, what not to expect, and how to react in case vetha na issue. Yes. Okay, mũndũ no mũndũ. Na tũmbĩtwe kũsũanĩa kĩ andũ. Na no tone kana silikalĩ no ĩmũ compromise. Inyw'ĩ ta andũ ala mũnengana services isu, maybe mũkendeesya ta ngalĩko ĩmwe. Okay, you, on that point, kwa clarify, no mũ compromise we nĩ silikalĩ kana o an individual, ndio politician ta mũndũ. Na ndũka ndĩmũnenga job ĩsu ndĩmwĩa nĩenda ona, nona, nona, nona. Okay, at any given time, no mũ compromise we. Ve vinya mũno. Ĩĩ, nũndũ oyu, nũndũ wa technology. Technology nĩtumĩte maũndũ metha mena vinya mũno. Ti ũndũ ũmwe na ĩvinda ya tene ĩla kwethaa na mũlolongo system. Wethĩaa no wasya andũ mokie aingĩ kana mokie anini no yongeleela. Oyu nĩwĩsĩ technology nĩyo yũ facilitate voting. Nũndũ ĩla biometric kits, waĩle verify, na wa verify. Yu kĩndũ kĩla kĩapenea maybe nĩ kũchange syĩndũ ii. Na kĩndũ, oyu ve vinya mũno kũchange. Yu vala ĩvinda ĩvikĩte, oyu ve vinya ũkethĩa kũ compromise. Kũkwĩ challenge. Ĩĩ, ta yu ũikũna kula countrywide. Ethana na ii o tene sinethaa syĩ localized. Countrywide ve thĩna nũndũ wa i resources pia syĩthaa syo stretched. Ũkethĩa yu andũ mai afford kũikala vandũ vamwe, andũ aingĩ meke maũndũ mate maseo. Lakini wetha yĩkũnwa nationally, of course, resources syĩthaa syĩ nini ũkethĩa yu kũ compromise kũivo. Ti rahisi, ti rahisi. All right. Yeah. Sawa sawa. Nthĩnĩ wa ĩvindanĩ yĩĩ ya ũthũkũmi wa kambani ĩno kuma ĩla yambĩlĩĩlye, na ĩndĩ wĩsĩ Akamba masya kĩthia kyumanasya nthĩ na mĩw'a. Okay, ve maũndũ amwe mwa operate metha me successful nthĩnĩ wa ĩvindanĩ yĩĩ ya ũthũkũmi, mũthũkũmana na silikalĩ, maybe o mũndũ individual. Ve maũndũ amwe mwĩkĩte ũkethĩa nĩmatethya nthĩ ya Kenya, kana makatethya o mũndũ individual. Ĩĩ, nĩtũkũnĩte maũndũ maingĩ. Yu ta ũu kĩndũ kĩĩ ngũkwĩa kĩtwa kya technology. In security. Security nĩchenjĩtwe mũno nĩ technology. Na wĩthĩa andũ aingĩ bado meo ĩla ĩvindanĩ ĩkũũ. Ĩla weew'a andũ maendaa vengi, makakomwa vengi, makambĩĩa, makewa, "Lete pesa." Lete pesa. Yu syĩndũ isu syavĩndũkie. Yu mũno mũno, security nĩ technology based. Na yu ya ve syĩndũ mbingĩ tũ implementĩte. Yu ta ũu ngewa ĩno ngũkwĩa ya kũmonitor CCTV remote. Nũndũ CCTV mbingĩ syĩthaa ikomete vaa. Ona no ethwa vaa kwenyu vate mũndũ ũmonitor kĩla kĩthaa kĩendee, for example. Yu CCTV ĩno nũndũ tona ĩthĩa no basic CCTV. Yu tũyũka twamĩ enhance. Wĩthĩaa yu nĩyo yũ detect yĩ yoka. Na yu yĩtila cost. Nũndũ ketha, for example, ũnethaa na ngadi 10 wĩoo. Ndũnĩthi ngadi 10. Wenda o ta itatũ. Ndũkona watila cost mũno at the end of the day. Na wĩ more secure. Kwoou syĩndũ isu iti implemented different areas, na ikathũkũma nesa mũno. Ĩĩ, ũkethĩa yu mũndũ ew'a mũyo nũndũ security yake nĩ ya improve, na cost yake nĩ yaoleka. Ĩĩ. Okay, mũmbalanzĩa ata demand ya public na ũthũkũmi wenyu, na nĩ kenda ĩsethĩa kĩla mũndũ w'onthe nĩwew'aanĩwa, nũndũ wa kwĩtha maybe ndonya kwĩtha ndikwenda, silikalĩ nĩũkwenda, ũyũ nũnũkwenda, nakwa nĩnĩngũmwenda. Okay, mũmbalanzĩa ata kĩla mũndũ ũkethĩa nĩwaanĩwa? Nĩwĩsĩ ngewa ya security. Nĩwaĩle ũkũna security, mwene nthĩ ũkethĩa ena freedom syake. Ĩĩ, nũndũ nengĩ tĩina constitution. Mwene nthĩ ena right ya ũprotectiwa nĩ government, na ithyĩ pia twĩna nini ya, nĩtwaĩle protect the public na asset syoo na mali yoo. Yu kwoou, yu twaĩle respectiana. Ũkethĩa, ketha nĩ mwene nthĩ, nĩwakwata haki yake ya security, freedom yake. Nũndũ nengĩ tũina freedom vaa katibani. Nĩw'o katiba ya kũthaitha, katiba ya movement. Ĩĩ, yu ndũtonya kũka security ĩkekĩwa mũno ũkethĩa yu ndũthi. Na ti kĩndũ official. Nĩwĩsĩ kũndũ kũla kwĩthaa na kũte mũuo, ta kũya wĩw'aa kũya wa ng'ombe, kũya, yes, ĩĩ, kũya Baringo. Kwĩthaa kwĩ official kana ũmũnthĩ nĩtwaumya gazette notice ya kwasya area ĩno nĩ disturbed. Yes. Na ĩ disturbed kuma saa 12 vaikwĩka ata, vaikumaalũka nũndũ wa kĩtumi kĩna. Yes. Lakini yu normally o kũu kwitũ ũndũ kwĩthaa kwĩna mũuo, nĩtũnenganaa security o tũfactorĩte in rights sya mũndũ as enshrined in the constitution. Ĩĩ. Alright. Yesu yonthe no general kĩ maũndũnĩ ma security. Yeah. Ve syĩndũ ingĩ tũsyĩtaa threats. Yes. Ũkakilya wili ũkew'a ve threat ina yaumĩla vau, na nĩ serious. Yu nthĩnĩ wa kĩndũ kĩ, nthĩnĩ wa threat mũoperate ata? Yu threat yu ta yĩva, for example? Tasyei, ve mwanasiasa maybe no ta woko nthĩnĩ wa kana ve ũkũna wa kula. Ĩĩ. Na maybe yakomanĩwa na ũngĩ vau, ĩĩ, na nĩmambĩĩsye threat. Ĩĩ. Tondũ ndonete andũ matũwaanĩe o kũndũ kwoko ũsu. Ĩĩ. Na maybe ninyuĩ mũnengetwe mandate ta ĩsu. Ĩĩ. Na preparation nthĩ ta kĩndũ ta kyu mwĩkaa ata? Yu mandate ya kũsunga kĩndũ ta kula nĩ mandate ya silikalĩ. Mũno mũno ti security ĩno private security. Kwoou most of the time ũndũ twĩkaa, tũkĩtaa ũlaiasyo na silikalĩ, tũka make sure that area kũla kwĩ kula, kũla kũkũnwa kula, nĩteethwa na andũ nĩmeetha me mũamba. Yes. Na andũ nĩmeetha me na proper civic education. Na nengĩ kũi nini agencies ila ingĩ sya silikalĩ, yes, ikũnaa maũndũ asu. Ĩĩ, yu wĩa witũ tĩthaa tĩ vau, sana sana syĩndũ sya silikalĩ ita isu, nĩtũekeaa silikalĩ ĩkekalĩ, but we also recommend. Ĩĩ, nũndũ private security nĩ regulated by the government. Ĩĩ, kwoou nĩtwĩthaa na kĩanda kitũ vau, yes, ũkethĩa no tũ advise. Ĩĩ. Na yu ĩvinda yĩĩ twelekele nthĩnĩ wa ũsakũaninĩ, kana ũsakũaninĩ wendee maybe, community yo yaĩle kũinvolviwa ata nthĩnĩ wa maũndũnĩ ama kwĩtha nĩyaĩlĩte kwĩtha yĩsĩ kana mũuo nĩyo kĩndũ kĩla kya mbee, vana syĩndũ ila ingĩ syonthe, badala ya kũka kwasya ngũnĩa kula ngania, kana nĩenda ngania, kana nĩnokũkũna kula. Yo maĩle kũtrainiwa ata makamanya kana security noyo kĩla kĩndũ kyonthe. Yu community nĩyaĩle promote peace. Na kũ promote peace nĩ kũ make sure that kĩla mũndũ ena freedom ĩ syake. Yes. Nasya nĩ ngũnĩa ngania, na ti ngũnĩa ngania. Kĩla mũndũ ena right yake. Kwoou ndwaĩle ũmbona mbosa naĩ nũndũ nasya nĩkũnĩa mũndũ mũna. Kĩndũ kĩla kĩngĩ community yaĩle kwĩka, yaĩle ũ verify information before ĩsambasye kũu mĩtandaonĩ. Nũkwona kĩndũ kya o 2017 kĩyĩsa ũresurface ĩngĩ o kũu mĩtandaonĩ. Na wona kyambĩĩa ũtw'ĩkĩthw'a nĩ ta kyaimbya. Na yu ĩsu nĩ challenge nene nũndũ yambĩĩa ũ create fear. Yes. Na nĩtwaĩle ũkũna maũndũ nesa, ũkethĩa tũikũna maũndũ na fear. Ĩĩ, yu syĩndũ isu nĩsyo sya maana mũno, kũ spread verified information. Na ĩndĩ kũ participate, kũũngana na silikalĩ, local leaders, civic educators, meetwa makoka, makatrainiwa ĩ, what is expected of them during the election day, before and after. Yes. Alright. Ve maũndũ angĩ methwaa mevithĩte kũu katĩkatĩ, na nũndũ wa kwĩtha maimanyĩka nĩ kĩla mũndũ w'onthe, manyũkaa na ataalamu. Methĩwa kũu nthĩnĩ wa election mevithanĩtye mwene nthĩ ũtamamanya. Na nũngĩ ta ataalamu ũtonya ũtũclarify tĩkamanya, twelekele nthĩnĩ wa ĩvindanĩ ya ũsakũani, maũndũ ala meũkonia security, syĩndũ syoo kũu sensitive. Yes. Yu nĩnĩsĩ vethaa misconceptions mbingĩ sya security. Yes, yes. Ĩ mũndũ asya neekĩa CCTV, security yakwa ĩ tight. Ĩsu mũno mũno nĩ reactive. Kwoou yu ũketha wĩ na CCTV na ũimĩkũnĩa wĩa ũngĩ mũnini, vau wĩtha weeka nesa mũno. Wĩthĩa yu kweli wĩ secure. Ĩĩ, yu kyu nĩkyo kĩndũ kĩla kĩnene andũ methaa nakyo. Yes. Ĩĩ, kĩtumaa mostly wonaa kwĩ incidences kũu makambunĩnĩ, na wĩthĩa mũndũ ndeũkwatya nĩ kyaũ kĩendee. Kwoou CCTV ti atĩ nĩ wetha wĩ nayo nĩ security. Security ĩsu nĩyaĩle ũmonitewa 24/7 nĩ kenda wĩthe wĩ safe. Ĩĩ, yu kĩu nĩkyo kĩndũ kĩla kĩmwe kya maana ndonya kwasya kwa oyu. Ĩĩ. No wĩthe na message ta mũtaalamu wĩsĩ maũndũ ĩũlũ wa maũndũnĩ aa ma election na maũndũ ma security. Yu actually, nĩ kyaũ ũtonya ũtavya mwene nthĩ ĩũlũ wa, kana mwene nthĩ ũla ũtwĩthukĩĩsye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩũlũ wa maũndũ ala na ĩndĩ meũkonia maũndũnĩ ma ũsesei, twelekele nthĩnĩ wa election? Kĩndũ kĩla ndonya ũtavya ene nthĩ nĩ ma promote peace. Na nũndũ security is everyone responsibility. Nĩsĩ vethaa ĩla misconception ya security nĩ ya silikalĩ. Nĩ ũvũngũ. Nũndũ wasisya ratio ya asikalĩ to ene nthĩ yĩ ĩũlũ mũno. Kwoou, ithyĩ tũketha na mwĩkalo mũseo ta andũ, na tũyĩatĩĩa katiba kaitũ, na tũyĩatĩĩa rules and regulations, aĩ twĩtatola insecurity na 90%. Yes. Wĩthĩa kala katiala ka 10%, yu nĩko kĩũtiĩwa security agency sya silikalĩ, na ithyĩ ta private security. Ĩĩ, kwoou kĩu nĩ kĩndũ kya maana mũno, ene nthĩ kũ promote nini, peace. Kĩla kĩngĩ o tũendete kulanĩ, andũ nĩmaĩle ũnengwa opportunity, kĩla mũndũ aka express kĩndũ kĩla wĩw'aa ayenda. Na nengĩ mũndũ ndakajajiwe. Ĩĩ, asya nĩenda mũndũ mũna. Yes. It's fine, your democratic right. Na ĩvinda yavika ya kũkũna kula, tĩithyo itũkũna kula na mũuo. Mũndũ aikũna kula, ayĩnũka, na tĩetela results. Ĩ. Okay, ve kĩndũ kĩngĩ, tio vaa, twelekele ũminũkĩlya masaa maitũ masembete mũno, na nĩ kenda ĩthĩe na ĩndĩ mwene nthĩ nake nĩwamanya. Bwana Komu, nthĩ ya Kenya no tũtwaĩĩsye ũsakũani mũseo ũtenda nduthi? Ĩĩ, wasisya ona 2002, ũsakũani wa Kenya waĩ mũseo mũno, na ndwaĩ na nduthi. Ĩĩ, yu o andũ aa maitũ metawa wanasiasa namo manangaa, ĩĩ, na mayũka maitũ poison. Lakini pia ithyĩ ta ene nthĩ, twĩna responsibility ya kũleana namo. Tĩkasya nũndũ wasisya anasiasa, anasiasa most of the time methaa no amwe. Yes. Wonaa mũndũ oka vaa TV-nĩ akananga. Kumbe mathi o vaa menywa kyei ĩmwe. Menywa kyei ya ĩmwe. Ĩĩ, yu kũu the most important thing ithyĩ ta ene nthĩ, nĩtwaĩle kũleana na maũndũ ma kũchochewa. Twĩkalĩ twanange mũuo witũ. Na tĩikwatana vamwe. Ĩĩ, na tĩi make sure that atongoi aa maitũ ma siasa, namo no twamatavya twamea, mwa vaa vailika. Ĩĩ, very important. Mũsyaasya, nĩwĩsĩ mwenengwa offer kana mwenengwa business, mũsyaasya, kĩla mũtonya ũndeliva kana mũsyaasya mbesa. Syĩndũ isu nĩ ilĩ syũkaa ĩkethĩa sya contradict. Yu ona mostly thĩna ũla wĩvo nĩ security is expensive, lakini nĩ very necessary. Okay. Yu wĩthĩa, yu in a company, twasye yu ĩla ũthũkũma kampuninĩ vandũ, ũandĩkĩtwe nĩ company. Yes. Security ĩthaa yo cost center tu. Mbesa syĩthaa siendete. Ti ũndũ ũmwe na andũ ma marketing maetae mbesa. Lakini nĩwĩsĩ security nĩ ya protect syĩndũ isu syonthe sya company isu. Kwoou ĩ benefit yĩthaa yĩ silent. Kwoou mũno mũno wĩthĩa mũndũ ũla ũkwenda ũnengane ũ wĩa, asyaĩtye mbesa. Ĩĩ, ũtonya ũnenga ngadi na mbesa siana ata? Ũtonya ũnenga technology na mbesa siana ata? Lakini ũndũ ũsisya ĩ, ve benefit ila silent itethaa syĩvu. Yes. Yu for example, twasye wĩa ũũ wakwa wa ũmonitor, wĩa ũũ wa Silmark wa ũmonitor CCTV. Yes. Yu twasye yu for example wĩna company yĩna branches ta itano. Na kĩla branch yĩthaa na guards tana wĩoo. Yu tikwĩa ona tialya ũmwe. Nona? Na tikwĩkĩa technology. Yes. Nũkwona nĩ wa save mũno. Yeah. Na security yaku nĩyetha yĩ enhanced. Kwoou andũ mayaĩle ũsisya mũno the cost. Maĩle ũsisya the intrinsic value. Okay. Value ĩla mbithanie yĩna vu nthĩnĩ. Ĩĩ. Yu ithyĩ no tũsisye kyaũ? No tũsisye nũndũ nengĩ nĩwĩsĩ tĩ ma Red Cross. Yeah. Ĩĩ, pe operations na no ĩsĩ Kenya oyu business nĩ expensive kũrun. Wasisya maũndũ ma payroll. Syĩndũ ii na introduciwe nĩ sikalĩ sya SHA nini, pala employer waĩle kũĩva. Kwoou no waĩle ĩtha na waĩle ũnengwa mbesa o syo kavala ũkethĩa no ũĩve mũndũ nesa. Na ĩndĩ ũyĩthĩa, ĩsĩ, ũtonya ĩva mũndũ ũkethĩa kĩla mwei no ũtokwandĩkana. Na ĩsu pia no cost. Ĩĩ, yu kwoou, no tisiasya syonthe. No tisiasya capacity. Syonthe nĩ important. Very important. Na ĩndĩ tũisisya kyaũ? Mbesa. Ĩĩ. Alright, yu twasye mũndũ individual kana o businessman ũtonya kwenda ũmũreach, amũkwĩkangia ata, amũkwata ata? Yu ithyĩ nĩtũthokasya andũ ma mũva yonthe, ma biashara, masukulu. Kwanza masukulu, oyu ĩla ũneew'aa kwĩ maũndũ ma ũvĩvya masukulu. Ĩĩ, twĩna solution nzeo mũno ya ũtetheesya andũ asu. Masivitalĩ, mũndũ wĩna factory syake, ĩĩ, na twĩthĩwa Ilovi. Na no nĩnengane namba syakwa. Yes. Na pe website. Syonthe no ũtũnenge. Pe info, pe ma email. Pe handles sya social media twĩ nasyo, Facebook, all those. Ĩĩ, kwoou no tũkwatĩkane anytime. Ĩĩ. Okay. Mwasya mũbasĩte ngalĩkonĩ sya mũsyĩ wa Ilovi. Ĩĩ. Na ĩndĩ vau nĩvo mũoperate. Ĩĩ. Okay, ve maũndũ amwe me repeatia nthĩnĩ wa election. Ũkesethĩa mũndũ ailyĩ ũu no wĩsĩ kana kĩndũ kĩna no kĩhappen, kĩndũ kĩna no kĩhappen. Na nthĩnĩ wa intervention yenyu, tasye, ndwĩsĩ ve andũ mekwona yu election ĩkoka na kaũ. Nũndũ kwĩ ĩvinda yĩngĩ kwokitiwe. Ĩĩ. Na nthĩnĩ wa intervention yenyu ta andũ ma security, mũtonya kũassure mwene nthĩ ata? Kĩla tũtonya kũassure mwene nthĩ nĩ kwĩthwa me prepared. Na kwĩthwa me prepared, yu ta ithyĩ ũndũ twĩkaa, twathi organization-inĩ, nĩtũ create awareness, security awareness. Kwoou mũtwĩtaa as a company, na tũitrain andũ what to do, what not to do. Na ĩndĩ kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩ kwĩtha andũ me informed. Ĩĩ, social media nĩetete maũndũ maingĩ, maũndũ mate ma w'o. Na yu nũseo ũketha na information verified, nĩ kenda wĩthĩe syĩndũ ila ũkũna, wĩkũna sya indũ mbaĩlu. Ĩĩ, yu kwoou kau nĩ very important. Na nengĩ silikalĩ yitũ na security agencies sitũ syĩna capacity. Nĩnĩsĩ syĩna capacity nene mũno. Ĩĩ, nũndũ naĩ nengĩ ndyaĩ oku na nauma. Yes. Nĩnĩsĩ mena capacity nene, na tũmanengete o time, no makũne wĩa nesa. Ĩĩ. Alright, na ĩndĩ Bwana Komu, vika vu na ĩndĩ ndeto syaku sya mũthya, maybe ũtũnenge o namba yaku, the ofisi vala wĩ, matonya ũtũkwata ata. Kwanza isu syonthe. Ĩĩ. Yes. Nĩ thank you mũno kwa interview ĩno. Na yu kĩndũ kĩla ndonya ũtavya mwene nthĩ nĩ twĩyũmbany'e, tũkũne kula nesa na mũuo. Na ĩndĩ next year tũikwata mũsumbĩ na atongoi maitũ. Yu kĩndũ kĩla ndonya ũweta nĩ vaya Silmark nĩtwĩthĩĩtwe tũtethetye andũ aingĩ mũno. Na maũndũ ala tũkũnaa nĩ maũndũ maseo na maũtila cost. Nũndũ nĩnĩsĩ oyu biashara vala ivikĩte, mũndũ aweta ngewa ya ũtila cost, ĩĩ, nĩ etha e mũndũ wa vata mũno. Kwoou nĩndilaa cost. Ĩĩ, twoka tweka assessment syaku, tũyũka ndi provide, ndika risk assessment, ndi train andũ maku, ndikĩa system ĩĩ tũweta. Yes. Yaani, ũikoma na mũuo, nĩmonitĩte syĩndũ syaku kuma Nairobi, ĩĩ, 24/7. Ĩĩ, yu vai ũndũ ũngĩ ũvĩtũkĩte ũsu. Ĩĩ. Yu mũndũ atonya kũkwatya ata namba yaku ya simũ? Yu namba yakwa ya simũ, website yenu? Nĩngũnengane ĩla yakwa ya simũ. Ĩĩ, nũndũ ve syĩndũ ingĩ syendaa o technicalities. Namba yakwa nĩ 0725 357 352. Website itũ nĩ www.silmark.co.ke. Ĩĩ, na kwa Twitter nĩ Silmark. Kwa Facebook no Silmark pia. Na kwa LinkedIn, nũndũ yo ĩthaa na ma professionals maingĩ ala ma nini, ma different mĩvea tofauti, no Silmark pia. Ĩĩ. Oh, thank you, sawa sawa, na ĩndĩ Bwana Komu. Eka twasye na asante sana kwondũ wa kũka kũũ nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ kwondũ wa ũneenani ũsu twamina kwĩtha atĩ naw'o nĩkwatĩ nĩwatethya mũndũ, nĩwatethya nthĩ itũ ya Kenya. Na ĩndĩ twasya twĩkĩla ngithyo vu, na ĩndĩ mũthenya ũngĩ takwata mwanya twĩkaa kwĩtwa ĩngĩ. Ĩĩ. Na ĩndĩ twasya na asante sana kwa ala mothe mamina ũtũsyaĩsya kwĩsĩla nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, matũsyaĩsya kwĩsĩla nthĩnĩ wa Mũtongoi FM, twĩna ũtanu mũnene mũno, na nĩkwĩa na asante sana kwondũ wa ũtũnenga matũ maku. Up next nĩ vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ĩndĩ ya ũliku nake Yvonne wa Dominic.